Sinkros. Anjing. 7K. MDF-nya kecil situ sinkrosnya. Lu ajar aja dulu, Rap. Lu santai aja dulu. Biar gue yang masuk. Biar gue yang ke belakang. Lu santai aja dulu di belakang. Nungguin sinkrosnya. Anjing gue dipelihara. Tuh sinkros. Lu lupa pakai Jadi itu. Mokat nih. Udah. Bang, hil. Anjing boros banget. Izat lonte. Udah di freeze, dimakan slime gitu kan. Tai anjing. Gak ngedemek lu gua asu. Apa bang? Biar non-stop ya, pakai terus ya. Bocor, nggak bisa slime ini, bangsat. Murah sih, 120 sebenarnya. Ya nggak, maksudnya kan 120 koin itu kan anggapannya lu dapetnya gampang kan. Gold Satu sekali mini game aja bisa kan 5, kecuali yang ampas itu ada satu game ampas kali anjing. Gua nggak bingung soal Diablo, Cok. Beli aja anjing. Nungguin dapat aja. Iya, ada satu game ada ampas cuy. Gimana cara dapetin 5, bingung anjing. Yang apa? Yang sundul-sundul, lompat. beneran hoki. Iya, sundul-sundul itu anjing. Caper banget kenaiknya anjing. Sundul-sundul itu gak paham anjing gimana cara menanginnya anjing, gak ada teori, Cok. Itu pure hoki anjing, itu pure hoki. Ih. Aku merjuangke. Hah? Ada caranya. Lu lihat Gua gak pernah dapet ini anjing, gak pernah dapet 5. Cukup berarti anjing. ya kita salah. Ya jagongan tayo to. Kita aku jagongan iso. Dua aja yang sundul-sundul walaupun nggak tahu trik